Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom me nyuam Hmoob sawv daws cov uas caum saib kuv qhia ntawv Suav txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas hnub no kuv nrhiav tau sij hawm zoo rov qab los qhia kham xav HSK 2 toj rau peb sawv daws, los yog rov qab nrhiav tau lub sij hawm los mus qhia ntawv Suav pub rau nej tau kawm li qub dua. Kuj thov txim ntau ntau uas ib xuaj leej nyab no kuv tsis khoom los mus qhia pub rau nej sawv daws tau kawm lawm. Hej phum laj laj ces yog qhov thib ib tshaj plaws na, yog kuv muaj hauj lwm ntau dhau lawm na, ces sab sab kuv tsis khoom los qhia lawm xwb. Ho qhov ob tuaj yog ntu no kuv tiv Covid lawm ces kuv thiaj li tsis khoom los qhia rau nej. Kuv sab sab heev ces kuv thiaj li xav tias cia kuv so ib ntus rau. Tiam sis ob hnub no kuv kuj nquag lawm ces kuv yuav los qhia summer rau nej sawv daws tau kawm li qub dua na. Kuj yog clip sub thaib uas peb yuav kawm kham xav HSK 2 lawm xwb na. Thaum peb kawm HSK 2 tag lawm lauj no ces nco ntsoov kuv yuav muaj kis caj kam rau peb lin kem li kuv tau hais os. Nej yeej meem rov qab mus thon khwv saib cov kham xav cov tag los peb tau kawm tias peb kawm dab tsi, es kuv yuav thauj cov yooj yooj yim los rau peb ua xwb yom. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav caum kuv li no mus rau lawm yav tom ntej. Es peb sawv daws los mus kawm kham xav ua ke tau. Txuas ntxiv no mus no ces peb yuav los mus kawm muaj tus Z na, uas phas xas Suav lawv nyeem hais tias txw, txw. Peb los mus saib kham xav ib ntawm muaj tus txw ntawm no, nws nyeem hais tias txaij, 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 txaij. Txaij no txhais lus Nplog hais tias yuj no na, lus Hmoob hais tias nyob. Los mus saib tus yaj ntawm no nej yuav nkag siab hais tias nws siv li cas. Tus yaj ib no nws hais tias 我還在這裡等著你，我還在這裡等著你，我還在這裡等著你啊，我還在這裡等著你，我還在這裡等著你啊。Pab nyob ntawm no yog ib tug neeg tab tom tos ib tug neeg na. Peb los mus txhais ua ke tias nws txhais li cas yom. 我還在這裡等著你 no nws txhais hais tias ຂ້ອຍຍັງຢູ່ທີ່ນີ້ຖ້າເຈົ້າຢູ່ los yog ຂ້ອຍຍັງຢູ່ທີ່ນີ້ຖ້າເຈົ້າຢູ່ສະເໝີ no na. 等著 no mas yog tos ntsoov na. Kuv tseem nyob ntawm no tos ntsoov koj no na lus Hmoob na. Saib tus yaj thib ob no yuav ua rau nej nkag siab ntau dua qub tuaj yom. Tus yaj ob no nws nyeem hais tias 你正在在幹什麼？你正在在幹什麼？你正在在幹什麼？你正在在幹什麼？ 正在 ntawm no nws yuav txhais hais tias ກຳລັງ no na, los yog lus Hmoob tias tab tom no na. Ces peb los mus txhais ໂດຍລວມ yom, peb txhais ລວມ kiag kab pab nyob no. 你正在在幹什麼 no ces txhais hais tias ເຈົ້າກຳລັງເຮັດຫຍັງຢູ່ no na. Uas lus Hmoob tias tam sim no koj tab tom ua dab tsi no na. Koj xav nug koj tus phooj ywg hais tias lub sij hawm no nws ua dab tsi no na. Ces koj nug tias 你正在在幹什麼 no na. Txuas ntxiv no mus tus yaj thib peb ntawm no nws nyeem hais tias 你在哪裡？你在哪裡？你在哪裡？你在哪裡？你在哪裡？ 哪裡 no yog ໃສ los yog ໃດ no yom. 你在哪裡 no ces yuav txhais hais tias ເຈົ້າຢູ່ໃສ no na. ເຈົ້າຢູ່ໃສ uas Hmoob hais tias koj nyob qhov twg no na. Piv txwv hais tias nws hu xov tooj tuaj tias koj los ntsib kuv qhov no no ces koj nug nws tias es koj nyob qhov twg no, 你在哪裡 no yom. Ok, 你在哪裡 yog ເຈົ້າຢູ່ໃສ no na. Ces txuas ntxiv no mus, kham xav thib ob ntawm muaj tus txw nyeem hais tias 在, 在 thiab na. Nws nyeem hais tias 在 li lo thib ib thiab lub xiam thiab tus 拼音 na, lub xiam nws zoo ib yam nkaus, nws nyeem ib yam xwb. 在 no na. 在 no nws yuav txhais tau ob ຄວາມໝາຍ na. Peb los mus saib ຄວາມໝາຍ thib ib ntawm no. ຄວາມໝາຍ ib no nws yuav txhais tias ອີກ no na, uas lus Hmoob hais tias ntxiv no los yog dua ib zaug ntxiv no na. 在 nco ntsoov tias 在 no nws muaj ob ຄວາມໝາຍ na tus 在 no. Ces peb los mus saib tus yaj ib ntawm ຄວາມໝາຍ ib ntawm no. Tus yaj ib no nws hais tias 再高點, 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 再高點 no nws yuav txhais ua lus Nplog hais tias ສູງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເດ້ no na, ສູງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ no yom. Siab me ntsis ntxiv os no. Piv txwv tias tus muj hais tias siab puas tau txaus no ces koj hais tias siab me ntsis ntxiv, txhais tau tias tseem tsis tau siab txaus no yom. 再高點 no yom. Ok, ces ຄວາມໝາຍ thib ob ntawm 在 ntawm no nws yuav txhais tias ຄ່ອຍ no na, ຄ່ອຍ no yom. Lus Nplog hais tias ຄ່ອຍ no na. Ces peb los mus saib tus yaj nej yuav nkag siab tias lo hais tias ຄ່ອຍ no nws yog dab tsi no yom. Ces tus yaj ntawm no nws hais tias 以後再說, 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 以後 no yog lwm hnub na, 以後再說,以后再说 ເນາະ ເຈ ລົມດອເຕຍ ມື້ໜ້າ ນະຢາ ເຈ ນີ້ໃຊ້ໃຫ້ເຕຍ ມື້ໜ້າຄ່ອຍເວົ້າ ນະຢາ ເຈ ນີ້ກະເຊລະເຮົາເຕຍ ຄ່ອຍ ນະຢາ ໃຊ້ຈາຕິ ຫຼື ໜູມາລິຫາຍ ນະຢາ 以后再说 ຄວາມໝາຍອີ ເຕຍ ຄວາມໝາຍອໍ ນີ້ ຢອນຈອງ ເນາະ ໃຊ້ໜຶ່ງ ສີລິຈາ ເຈ ນີ້ ຢາ ໃຊ້ລິນດາ ຊື່ ເຮົາມາໃຊ້ຄຳສັບທີເປ ເດີ ມົວຕູຈື ນະເນາະຢາ ຄຳສັບເປ ນະເນາະ ໜຶ່ງ ຫຍັງໃຫ້ເຕຍ 早上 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 ເດີເນາະ ຢູ່ໃຊ້ລົມດອເຕຍ ຕອນເຊົ້າເນາະນະ ລຸມມົງໃຫ້ເຕຍ ເທົ່າເຊິນຈໍນະ ເຊິນຈໍ ຢາເຊິນຈໍເນາະມາ ເຮົາມາໃຊ້ຕົວຢ່າງເນາະ ຕົວຢ່າງອີເນາະ ໜຶ່ງໃຫ້ເຕຍ 我早上6点起床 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 6点 ນະ ຢາ 9ໂມງນະ 我早上6点起床 ນະເຈ ນີ້ໃຊ້ໃຫ້ເຕຍ ມື້ນີ້ຂ້ອຍຕື່ນນອນ 6ໂມງ ລະຢາເຕຍ ມື້ເຊົ້ານີ້ຂ້ອຍຕື່ນນອນ 6ໂມງນັ້ນນະ ເອົາ ລຸມມົງເຕຍ ຕະກີ້ນະ ເຊິນຈໍ ກູເສີເທົ່າ 9ໂມງນັ້ນນະ ລະຢາເຕຍ ກູເສີເທົ່າ 9ໂມງເຊິນຈໍນະຢາ ປະໂຫຍກເນາະ ຢູ່ສີໃນກໍລະນີເຕຍ ຕະກີ້ນະກໍເສີ 7ໂມງນະ ເຈ ກໍເຕເຕຍ 我早上6点起床 ນະຢາ ໂອເຄ ເຮົາມາໃຊ້ຕົວຢ່າງທີອອນເນາະ ຕົວຢ່າງອອນເນາະ ໜຶ່ງ ຫຍັງໃຫ້ເຕຍ 早上还是中午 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 早上 ເປັນເປົ້າໃຫ້ເຕຍ ຕອນເຊົ້າເລີຍນະຢາ ເຈ ເປັນເຮົາມາເກີດ 中午 ນະ 中午 ນະ ນີ້ໃຊ້ແຕ່ຕອນສວຍນະນະ ເຈ 还是 ນະ ຢາໃຊ້ເຕຍ ຫຼືວ່ານະຢາ ລໍຢໍນະ ລຸມມົງນະ ເຈ ປະໂຫຍກນະ ຢາໃຊ້ໃຫ້ເຕຍ ຕອນເຊົ້າ ຫຼື ຕອນສວຍນະນະ 早上还是中午 ນະຢາ ຕອນເຊົ້າ ຫຼືວ່າຕອນສວຍນະ ເທົ່າເຊິນຈໍ ລະຢາ ເທົ່າຕາຊູນະຢາ ກໍ 1星期 ລຸເສີເຕືອນະນະ ເຊິນຈໍ ລະຢາ ຕາຊູນະນະ ເປັນເຮົາມາເກີດຕົວຢ່າງທີເປ ເດີ ເຮົາຄຳສັບເຕຍ 早上 ຢາ ຕົວຢ່າງທີເປນະ ໜຶ່ງ ຫຍັງໃຫ້ເຕຍ 早上吃什么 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 早上 ເປັນເປົ້າເລີຍນະຢາ 吃 ເປັນເຄີຍເກີດລະຢາ ເນາະ ຊື່ 什么 ນະຢາ ຫຍັງຊື່ຢາ ເຈ ເປັນເຮົາມາໃຊ້ໂດຍລວມນະ 早上吃什么 ນະ ເຈ ກໍໜູອີຕົວໜຶ່ງຕື່ນະ ກໍໜູໃຫ້ເຕຍ ຕອນເຊົ້າກິນຫຍັງນະຢາ ລຸມມົງເຕຍ ເທົ່າເຊິນຈໍ ເນາະ ໄດ້ກິນສົມໝໍນັ້ນນະ ປະມານນີ້ເດີຢາ ເນາະ ໄດ້ກິນສົມໝໍເລີຍ ເຊິນຈໍ ກໍເນາະ ໄດ້ກິນນັ້ນນະ 早上吃什么 ເຈ ຈົນຈີນະໝູ ເປັນເຮົາມາເກີດຄຳສັບທີເປົາເດີ ມົວຕູຈືນະ ຄຳສັບທີເປົາເດີເນາະ ໜຶ່ງ ຫຍັງໃຫ້ເຕຍ 走 走 走 走 走 ເຮົາໃຫ້ເຕຍ 走 ເນາະ ມາ ໜຶ່ງ ມົວອອກຄວາມໝາຍເທົ່ານັ້ນ ໜຶ່ງ ສາມາດໃຊ້ຕໍ່ອອກຄວາມໝາຍອີຫຍັງເທີຍ ເຈ ເປັນເຮົາມາໃຊ້ຄວາມໝາຍທີອີເດີ ເຮົາໃຫ້ເຕຍ 走 ເດີເນາະ ຢາ ໜຶ່ງ ໃຊ້ລິຈາຢາ ເຮົາໃຫ້ເຕຍ 走 ນະ ຄວາມໝາຍອີ ເຈ ໜຶ່ງ ໃຊ້ໃຫ້ເຕຍ ໄປນັ້ນນະ ໝູນະ ຍ່າງນະ ໝູເນາະມາ ເຈ ເປັນເຮົາມາໃຊ້ຕົວຢ່າງເນາະ ໃນຢອງກາເຊຍວິທີສີໃຫ້ເຕຍ ສີລິຈານະ ຕົວຢ່າງອີນະ ໜຶ່ງ ໃຫ້ເຕຍ 他早就走了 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 ເນາະ ຢາ ສີໃນກໍລະນີໃຫ້ເຕຍ ເທົ່າໝູເທົ່າຕື່ນລະເນາະນະ ເຈ ກໍເຕຕົວໜຶ່ງໜູເດີໃຫ້ເຕຍ 他早就走了 ນະຢາ ເຈ ໃຊ້ໃຫ້ເຕຍ ລາວໄປແຕ່ດົນແລ້ວນະ ໂອ ລຸມມົງໃຫ້ເຕຍ ໜຶ່ງ ຕົວໝູຈໍລະ ໜຶ່ງ ຕົວໝູເປີດຖົງຈໍລະນະນະຢາ ເທົ່າບໍ່ຕ້ອງໝູ ເທົ່າບໍ່ຕ້ອງໝູກັນເດີນະ ເຈ 他早就走了 ນະ ໜຶ່ງ ຕົວໝູຈໍແຮງເນາະນະນະ ເຈ ຄວາມໝາຍທີອອນເດີ ເຮົາໃຫ້ເຕຍ 走 ນະ ໜຶ່ງ ຢາ ໃຊ້ໃຫ້ເຕຍ ເສຍຊີວິດນະນະ ໜຶ່ງ ສີ ເຮົາໃຫ້ເຕຍ 走 ເດີເນາະ ເຮົາໝູໃຫ້ເຕຍ ໜຶ່ງ ໝູຍົງລະນະນະຢາ ເຈ ໝູອີຄວາມໝາຍໃຫ້ເຕຍ ຕົວລະເທີຍນະ ເສຍຊີວິດລະນະ ເຮົາເນາະ ຢາ ອີ ເຮົາໃຫ້ສຸພາບເຈົ້າ ເຈົ້າໜຶ່ງ ວ່າ ກໍນັບຖືລະ ເຈົ້າໜຶ່ງລາວນະ 走 ນະ ໜຶ່ງ ໝູຄວາມໝາຍແຕ່ເສຍຊີວິດນະຢາ ເປັນເຮົາມາໃຊ້ຕົວຢ່າງນະ ໃນຢອງກາເຊຍ 我爷爷走了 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 ນີ້ ເຈ ໃຊ້ໃຫ້ເຕຍ ພໍ່ເຖົ້າຂອງຂ້ອຍໄປດີແລ້ວນະນະຢາ ລະຢາ ກູເຢີ ໜຶ່ງ ໝູຍົງລະນະ ກູເຢີ ໜຶ່ງ ເສຍຊີວິດລະ ກູເຢີ ໜຶ່ງ ຕົວລະນະນະ ເຈ ເຮົາເນາະ ຢາ ອີ ເຮົາ ໂອ ໃຫ້ສຸພາບເຈົ້າ ເຈົ້າໜຶ່ງລາວ ເຈົ້າໜຶ່ງຢູ່ນັບຖື ສີລີ ເຕໜຶ່ງ ໝູຊຸນດອມເບບໍ ຢູ່ເນວຈີບໍ ປໍເຢີ ເຕັນດານະ ຈົນຈີນະໝູ ຄຳສັບທີຈີເດີ ມົວຕູຈືນະ ຫຍັງໃຫ້ເຕຍ 昨天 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 ນະເນາະ ໜຶ່ງ ໃຊ້ເຕຍ ມື້ວານນະນະ ລະຢາ ເມື່ອວານນະນະ ກໍຢູ່ໃຫ້ລິຈາລິງເຈົ້າຢາ ມື້ວານ ລະຢາ ເມື່ອວານນະນະ ໂອ ລຸມມົງໃຫ້ເຕຍ ນຳໝໍນະນະ Peb los mus saib tus yaj no, tus yaj ib no nws nyeem hais tias 昨天喝多了, 昨天喝多了. Nej yuav rau los hais tias kuv no yeej tau na, 昨天我喝多了 no los yeej tau na, nyob ntawm koj xav siv xwb yom. 昨天喝多了, 昨天喝多了, 喝 no yog ดื่ม los yog haus no na. 昨天喝多了 no ces txhais tau hais tias nag hmo koj qaug lawm ntag. Nws yuav txhais hais tias เมื่อวานดื่มหลายโพด no yom, nag hmo kuv haus ntau dhau lawm no yom. Haus dab tsi? Haus dej haus cawv na, 喝多了 yuav tsum yog dej cawv xwb mas thiaj yog haus ntau na. 昨天喝多了, เมื่อวานกินหลายโพด los yog ดื่มหลายโพด na, haus ntau dhau lawm, txhais tau tias koj qaug no los mas. Ces ประโยค thib ob ntawm no nws yuav nyeem hais tias 你昨天去哪了? 你昨天去哪了? ประโยค ntawm no koj yuav hais tau ob yam na, yam ib koj tias 昨天你去哪了 thiab 你昨天去哪了 yeej raug tag nrho na, tiam sis mas lo uas raug dua yog 你昨天去哪了 no na. Ces ประโยค no nws yuav txhais hais tias เมื่อวานนี้เจ้าไปไสแล้ว Nug tias nag hmo koj mus dua twg na, lus Hmoob na. เมื่อวานนี้เจ้าไปไสแล้ว 你昨天去哪了 los yog 去哪里了 los yeej tau na. Ces tus yaj thib peb ntawm no nws yuav nyeem hais tias 昨天是星期几? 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 Koj nug ib tug phooj ywg twg los yog koj nug ib tug นักเรียน twg los yeej xij li yom. 昨天是星期几? 星期 no yog วัน na, วัน dab tsi na, วันจันทร์ วันอังคาร, cov วัน ntawd na tsis yog วันที่ na. 昨天是星期几 no ces nws yuav txhais hais tias เมื่อวาน แม่น วันหยัง no yom. Lus Hmoob tias nag hmo yog วัน dab tsi os, piv txwv tias วันอังคาร los yog วันจันทร์ los yog วันพุธ os no na. 昨天是星期几 เมื่อวานแม่น วันหยัง no na. Txuas ntxiv no mus คำศัพท์ thib rau ntawm muaj tus txwv ntawm no nws yuav nyeem hais tias 作业, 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 作业. Thaum ua นักเรียน nyob mas peb nyiam hnov lo no heev na, ua ntej thaum kawm yuav tas xuab moos yom. 作业 no nws yuav txhais tau ob ความหมาย thiab na. Nej nco ntsoov hais tias nws yuav txhais tau ob ประโยค ob ความหมาย na. ความหมาย thib ib no nws hais tias เวียดบ้าน no na, uas kuv nyiam hais rau kuv cov นักเรียน tias เวียดป้า no na yom, tsis yog เวียดบ้าน ho เวียดป้า no yom. 作业 nco ntsoov tias muaj ob ความหมาย, ความหมาย thib ib yog เวียดบ้าน. Peb los mus saib lo hais tias เวียดบ้าน no nws yuav siv li cas. Lo no nws nyeem hais tias 作业太多了, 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 老师给作业太多了 no yeej tau na. 作业太多了, 作业太多了 nws yuav txhais hais tias เวียดบ้าน หลายโพด na. Piv txwv tias xwb muab homework los rau koj ntau dhau lawm na, ces koj yuav npum, koj yuav ywv li no na yom. 作业太多了 na. Nco ntsoov hais tias ความหมาย qhov no yog เวียดบ้าน na, เวียดบ้านหลายโพด no yom, homework ntau dhau lawm no na. Ces ความหมาย thib ob los yog ประโยค thib ob ntawm no, ntawm 作业 no no ces nws yuav txhais tias เฮ็ดเวียก no na. 作业 no nws muaj ob ความหมาย mas yog ความหมาย thib ib yog เวียดบ้าน no na, ces ความหมาย thib ob yog เฮ็ดเวียก los yog ua hauj lwm no na. Ces peb los mus siv lo hais tias เฮ็ดเวียก los yog ua hauj lwm no. ประโยค ntawm no nws yuav nyeem hais tias 高处作业小心点儿, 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 高处作业小心点儿. 高处 no yog ua hauj lwm siab siab na, nyob qhov สถานที่ siab siab puag saum tej na. 高处作业小心点儿 no ces yuav txhais hais tias เฮ็ดเวียก บ่อนสูง los yog เฮ็ดเวียกสูง ระวังหน่อยหนึ่งเด้อ no yom. Lus Hmoob tias ua hauj lwm siab siab puag saum tej na, ceev faj tus kheej kom zoo no yom, saib xyuas tus kheej kom zoo, txhob poob los no mas, txhob เกิดอุบัติเหตุ no mas. คำศัพท์ HSK 2 ces nws tsis muaj npaum li no คำศัพท์ lawm xwb na, tseem tshuav qee คำศัพท์ yooj yim tiam sis mas kuv kuj tsis tau coj los qhia. Kuv xav kom nej sawv daws paub thiab nkag siab hais tias nej tsis จำเป็น yuav mus paub kom tau cov ประโยค uas kuv muab ยกตัวอย่าง ntawd los yeej tau, vim kuv siv cov คำศัพท์ uas nyob rau HSK 5, HSK 4, HSK 3 los mus sib xyaw ua ke nyob rau hauv thiab ces muaj tej คำศัพท์ nws yuav nyuaj rau nej lawm los kuv xav kom nej tau cov คำศัพท์ หลักๆ uas kuv muab coj los qhia rau peb ntawd xwb na, es cov ประโยค tsis laib los yeej tsis ua cas na. Es kuv vam hais tias thaum peb kawm los txog qhov no nej yuav tau, txawm tsis tau ntau los me ntsis, พยายาม rov mus ทวนคืน dua. Qhov twg tsis nkag siab yeej meem sau ntawv tuaj nug kuv, kuv txaus siab yuav ua txhua yam Kuv muaj sij hawm kuv yuav txaus siab los mus qhia kom kawg nkag siab li na. Es kuv vam hais tias nej yuav pab txhawb nqa kuv li no mus rau lawm yav tom ntej thiab. Es peb mam li sib ntsib dua rau clip tshiab na. Sawv daws nyob zoo.